Malawi Today. Maswera banji ya Malawi nonse chigawo chino cha kumadzulo. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo. Maswera banji tsiku lano linali banji programu yathu imene timaicha nkhanga zaona. I'm very disappointed kumadzulo kuno pokumva kunena kuti anthu amene timatenga kuti ndazisogoleri athu, anthu amene timamenyera nkhondo kuti mwina akasalowa mboma azatiyendesera dziko libwino, ndizokhumudwitsa chigawo cha kumadzulo kuno kumapezeka kuti anthu amene aja ali kumalo ena ake ndi a HRDC. Ndeti mafuna ndifunse ino amene muli ndi a HRDC, nda HRDC wo mukukambirana nawo chani? Chifukwa HRDC bungwe limeneli, bungwe la HRDC latizuza ife Amalawi amajeti chiteze bungwe limeneli litangokhala pe. Amalawi avutika muzambiri ndi boma la Lazarus Chakwera, koma a HRDC anangokhala pe. Ndi zinthu zokhumudwitsa kunena kuti leronso anthu amene timatenga kuti awa azisogoleri awa atiyendesere dziko libwino akuakakamira a HRDC. There is no secret under the sun. Zonse zimene zikuchitika kumeneko tizibweresa pa mbalambanda chifukwa antolankhani athu ali Limpopo ali kumenekoko. Ife pacha timafuna tiyankhule zimene zili zobisikazo kuti anthu azidziwe, chifukwa mukamayenda mawa nkumabwera nkumayankhula Amalawi kumakhala ngati ino oyera zimenezo ayi. Ifeyo ali Limpopo FM timafuna kuzivundukula zimene zabisidwazo kuti anthu azione. Ndinanena kuti amene akuziwa zonoti sakufuna kugwira ntchito ndi Peter Mutharika by mistake anangosankhidwa ndi Peter Mutharika kuti akhale nawo mu gulu la nduna za boma kulubwino kukweza mkono kuzitaya zinthuzi, chifukwa kumene tikupitaku ndi sitinyengererana tizingoyankhulapo zimene zilipozo. I'm very disappointed kuona kuti ndi wamkulu wina wake wonena kutiso anthuso mwina timayembekezera kunena kuti mwina mwake kusogoloko akuzozakhala msogoleri wa dziko lino. Lero akupezeka zonena kuti ali ndi HRDC kumalo kwina kobisika. Ndikupitiriza kupanga kafukufuku wanga, ndikamabwera ndifuna ndibwere ndi maumboni ogwirika kuti chimene chimachitika kumeneko ndi chani. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Muuzane kumene koko kumene muliko munene kuti Comrade Ntanywa wati waiziwa yonse. Ndiri tutenga umene ufuna upite kwa Chisale, umene upite kwa Luhanga, komanso upite kwa Amkitu. Ifeyo mautenga tizibweresa kuzikhala kunyalanyaza kwanu osafuna kuwathandiza Amalawi. Koma kumbukirani kunena kuti Amalawi zawo zimangokhala mu mtima, amangoyang'ana
neli makhalapo tsiku limene limachedwa loka vota ndi limene amati awa anatithandiza tiyeni tavotere, awa sanatithandize tiyeni tachose. Ndi mafuna ndikupempheni a department ya security ngati ndikotheka mukamva uthengawo tifuna muthamange mupite kumulanje kuchitakale kumene anthu aba katundu ndikukamsunga, ndipo anthuwo tikwaziwa Limpopo ndi Comrade Ntanyiwa chigawo cha kumadzulo. Ada, ana tumakisida kutazanya ujandani. Chakula. Amafuna akadani. Akadaga. Ana nyera ku State House. Chakula. Agala ku State House ajana abandani. Chakula. Amafuna akadani nao. Akadaga. Agabe. Agaba State nao. Ani rasa aku hindi silaki. Nonse amene mwakhala muti sakasaka pa Limpopo FM manamba lathu ndi awa. Titumizireni anthu amene aba katundu ku chitakale. Tikufuna kuti tikamatuma achisale kumapita kumene koko kukagwira anthu asavutika akhale ndi mayina awo mutitumizire pa 078 161 6727 078-161-6727. Mukatero mwatipeza pa Limpopo FM. Kama yoniko chano bamulanje baguda fetereza kwa hiyo hapa anakupanga zake nyingo too much magana ndio azironda mamea nawo fetereza kutawisa anthu kwani madziwa nde mwesese kuti chikawa chakuno kumulanje mubwere bachitaka training center angamena ndikafetereza ndikwadziwa tipita makomo ali kali fetereza anthu babo chimanga chachikulu kwambiri koma anthu anakusongoleza katupita MCP katupita ndi chani inendi bachitaka training center nde mwesese kuti mubwere kunoko twalikiyo akonga chinyengo ndi amatake ndi wa VTC ndi wa agriculture ndapena kwanga zene zozo palo pamulanje nde mwesese Ntanyiwa mumponyere muloti mpaka banji kali kuchika kunatia chibana kwambiri anthu akuseweresa kwambiri akufuna kuti DPP kwemboma ngati MCP ndeti kuti mutitumizire manina anthu amene aba fetreza pa 078-161-6727 mukatero mwatipeza pa Limpopo FM. Nonse amene mufunanso kuyitanira malondano tipezeni pa namba la imene 078-161-6727
161 27 67 27 6727 mukatero mwatipeza pa Limpopo FM. Anthu aba Katundu amene Peter Mthalika iye anakonza kunena kuti awafikire anthu asavutike chaka chino, anthu akolole ena akuba kuti anthu ena asapeze nawo gawo limene lili. Ndeti kuti mugwidwa nonse amene mwaba fetereza amene kamumtenge mukamugulise, kamumtenga mukamusiya kuti komano nkhani ndionena kuti nonse amene mwaba fetereza kuchita kale nonse mmozi oti muzingoyambiratu kuthawa kumapita ku Mozambique chifukwa tikakupezani sitikugwirani. Mamawa timu yonse ya Limpopo nda polisi tikhala tikusaka mpaka tikugwireni. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa. Reverend is your title. You teach the Bible. You cancel the hypocrisy, which everyone agrees. But there's another side of you that everyone knows about. The bad things that you do and extra like it's Chigawo chakumadzulo kuno ndikufuna nonse amene mukukhala kuja ku Phalombe kunena kuti pa 13 December kuli chikumbuso cha Lacton Muli, malemu Lacton Muli, banja la Muli la konza chikumbuso cha Lacton Muli. Ndipo kumeneku oimba amene akakhale kumeneku kukakhala Black Missionaries ndamene akukaimba kumene ku tsiku la chikumbuso chimenechi. Choncho nonse muli kuyitanidwa mwambo umene ukachitikira kwa Nyezerera kwa Paramount Chief Kaduya ku Phalombe. Kulibe kulipira ndi ulere, ndipo muli kuyitanidwa nonse ndi banja la Amuli, ndi banja la Amuli nonse mukuyitanidwa kunena kuti mukakhale nawo pa mwambo umene. Mwambo uliko pa 13 December. Pa 13 December ndi kumene kuli mwambo umene kwa Nyezerera chikumbuso kukakumbukira malemu Lacton Muli. Tonse tikasonkhane kumeneko, tonse amene tili ku Phalombe tili ku Mulanje Amuli twaitana saulere twizi sizolipira kukakhala the Black Missionaries face to face with Comrade Tanyiwa. It's not too small. Yeah, yourself that who you go. It's not to you, queen. Yeah, yourself that who kukasinthula kumeneku ndi ku kasinthula research kumeneku ndi ku Chikwawa, kumeneku kuli mkulu wina wa human resources komanso kuli Peter Rice. Anthu amenewa ampanga chipongwe nzimayi wina amene amagwira ntchito ya ulonda ya ugadi, mayi amene ndi Ellen Sarigen. Ellen Sarigen analembedwa ntchito, atalembedwa ntchito sanapereke ulowa ntambala imene anthu ena amapereka ndi kumahonga
pachifukwa chinikunena kuti Irene Saligeni analembedwa ntchito mmene timayenereka kulemberedwa osati mpaka kuperekapo dipo yayi. A human resources akhala akuchechetera mayi ameneyi kuti azigona naye. Ndizomvesa chisoni kunena kuti mpaka anampangira maupo ndi kusowesa mapaipi mayi ali ku holiday. Ndicho linga chonena kuti anene kuti waba ndiyeyo amuchose ntchito, koma Mulungu sanalole. Mmene zimachitika zimenezi kumasowa mapaipiwa, mayi ameneyi analali pa holiday mpaka apolisi anapita kukamtenga ku nyumba kwake, kupita kukamfusa mafuso, kupita ku polisi anakapezeka kuti ndiwosalakwa chifukwa chonoti katundu imene amabedwa iye analali ku nyumba kwake. Analephera kumchosa ntchito chifukwa njira imene anagwirisa ntchito inakanika. Chosatira chake lero nzimayi wachosedwa pamene analemberedwa ntchito pakasinthula research ndikuntenga ndikukansiya kumunda kwawo. Pano pakulondera munda kodi Malawi zimatero, mabwana a president zimatero, ino achitetezo achisali zimatero, ino ona pakati pa akuti ndi mayankhula zichoncho ama inavicha tizipanga choncho mayi nzano akuzuzidwa kukasinthula. Ndikufuna mayi ameneyi akachosedwe kumundako chifukwa ine ndikapitako ndikamuchosa kumundako nde uyu human resource yakakachita soka tikapasanako makofi. Chifukwa chani mukufuna kuzuza azimayi? Mayi ndi munthu amene akuyeneka kulandira ulemu wake. Mungamtenge kukamsiya kumunda kumeneko anthu akakamkhapako ndizikwanji. Analembedwa ntchito pakasinthula research osati analembedwa ntchito kumunda kumene wakasidwa. Mawa akuyenereka kuchokapo kumene koko. Wankulu wa security wa Limpopo FM mawa tintomapita kukasinthula akatiuze kunena kuti mayi wampeza akugwira ntchito kukasinthula kapena akadalibe kumunda kwa human resources manager. Nkhani ndionena kuti manja mwa MCP muchatinachokamu si nthawi isiyo tizipangana nkhaza. Nthawi ndi yaufulu. Akasachoka Peter Mutharika president amene azabwereyo akazakhala wankhaza muzisapanga za nkhazazo. Peter Mutharika si president wankhaza. Wankhaza ndi uja anachoka Lazarus Chakwera munyengo yake mmachitika za nkhaza. Mnyengo ya Peter Mutharika siti kufuna za nkhaza. Munyengo ya Peter Mutharika siti kufuna katangara. Nonse amene mwakonzekera aboma kuti muziba timasulanapo. Ino mlonda amene walembedwa atathamangisidwa Irene. Mlonda amene walembedwa ndi Mr. Piton na amene ali mlonda wa Supano pakasinthula. Kuthamangisa nzimayi kukamsiya kuchire ndi kukatenga a Piton ndi kuabweresa pa research kuti azikagwira ntchito. Ngemu imene isigwira mayi amene yabwerera azagwiraso ntchito pamene popo. Ifeyo taisiwa ali Limpopo FM. Nifi yathu kuti zisokonekera. Ana isokoneza ndi akuti ndani
Andiesen analemba zizukulu zawo, analemba ntchito Humphrey Tondolo ndikukhala zone manager wa ku Balaka, analemba Levi Tondolo ndikukhala zone manager ku Mzimba, analemba Hastings Tondolo ndikukhala zone manager ku Lilongwe. Zizukulu zawo kuzitenga ndikukhala oyang'anira nifu. Anthu nkumavutika kuti alandire ngongole za nifu zonse atangozipakira ndikuzika kumbumba kwawo. Pano situkulola nifu imeneyi tiyang'ana ndi maso ndipo tizisatira kwina kulikonse kumene kuti izilowera nifiyo. Tione amene ati azibe ndrama zimenezi. Ulendo ono kulibe kuziba. Ndikatereso pa Limpopo FM chigawo cha kumadzulo tisiyane pomwe pangani ndionena kuti mkulu wina amene tinamudalira kunena kuti azatithandizira dzikoli. Ndikunena pano ali ndi HRDC ndikufufuza ndikafufuza ndibwera ndimutchula dzina lake sindiwopaso ya ndipo akangondimbiraso foni ndidula chifukwa anandibloka kalekale.